Nir malä kɛ nhiam. Kɛ jɛn guäth ɛmɛ ruacdan banɛ liŋ, ca lat ɣöö ci Unified Force cɛ cop rɛy wec kä Juba. Cɛ cop ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ malkä mëë go̱r kɛn ɣöö dee la̱th lɛt. Ce̱tkɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ, cikɛ cop. Cuɔpdiɛn rɛy wec ɛn wi̱ni, jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö ba lät diaal kɔn go̱r kɛn ɣöö dee la̱th lɛt kɛ kui̱ malä rɛy wec kä South Sudan ba kɛ la̱th lɛt. Ca lat ɣöö ci dëëcni ti cuɔp kɛ ki̱th ɛ wä nhiam, cikɛ cop rɛy wec kä Juba. Ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛ kɔr gua̱th mi bäär, liɛp kɛ Unified Force kä ɣöö ba kɛ la̱th lɛt. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɛ la̱th lɛt kɛ jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö ba ruɔ̱ɔ̱n ɛ jadid ɛn bëë ba jɛ gaŋ. Kɛn ɣöö ba kueny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024, ba jɛ jakä ja̱ ba mi gɔaa kä ba jɛ la̱t ɛ theriɛk mi bi tuɔɔk thi̱n kɛ kui̱ pärä min go̱r kɛn ɣöö dee la̱t rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ lat inɔnɔ. Ci naath diaal ɛn kɔn tin la dëëcni Unified Force, cikɛ ɣöth la wä kɛ kä Juba gua̱a̱th in dan ba kɔn naŋ guäthni tin bikɛ wä lät thi̱n kɛ kui̱ malkä min go̱r kɛn ɣöö ba la̱th lɛt. Dee yɛn a nɛn jäl kɛn kɛ vote ni diɔ̱k. Vote kɛl jɛn ni nhiam thɔ̱ŋ mi kiɛ babur, kɛn mi dɔ̱diɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca dëëcni Unified Force tëë liɛpkɛ, ca kɛ la̱th lɛt. Rɛydiɛn ti mɛn tekɛ thi̱n kä ti wuni tekɛ thi̱n. Inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ lär dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛrɛ dee kɛn ɛ cup guänh thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱r dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony.